bondo khenai BJP sorkar no buka bo tari de, tari de, tari de. Chini mani kau rwma suru buphai ni hinai BJP sorkar no buka bo tari de, tari de, tari de. O ADC ha, chini ha, chini tribal ni ha, andolon khela bo ha, bo ha na buphai ni hinai Manik Saha no buka bo tari de, tari de, tari de. ADC no buphai ni hinai Manik Saha no buka bo tari de, tari de, tari de. O ADC ha, chini ha, tribal ni ha. Bo ADC ha no buphai ni hinai BJP sorkar no buka bo tari de. Tari de, tari de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Nini mani kauru maskiti kau no bondo khenai BJP sorkar no buka bo tari de. Tari de, tari de. Nini mani kau, nini romaski mani to na bondo khenai sorkar BJP no buka bo tari de. Tari de, tari de. Nini manthai bari khe nango. Nango. Chini manthai bari khe nango. Nango. Chini manthai bari khe nango. Nango. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live. Tari de, tari de, tari de. Suja, suja, suja. Suja. Long live, long live, long live. YTF, long live, long live, long live. Aro twisabe obosoi koi ang samo BJP no buka bo tari de. Are BJP rao rang ri khe la silana. Are BJP rao rang ri khe la silana. Are BJP rao rang ri khe la silana. কাজের টাকা বন্ধ করে গরিবদের লাভ। Long live, long live. Biplab Party phaiya, Bubagra lama phainai rok phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Biplab Party phaiya, chini Tipra Motha loga phainai rok phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Biplab Party phaiya, Tipra Motha chini phainai rok phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Snampara, Bandarima, oni keha chini Bru resettlement camp o. Boro chini keha Tipra Motha ni party program. Bo program o chini party no hamya ye, Maharaj no hamya ye, thansa ni mari no hamya ye phainai rok hundreds family tini o chwng bai pal joining khe phaiha. Brang ni total voters wngha 270 voters. Brang bo borok rokno chwng bo je phainai rokno chini kha bai khu bai brangno yachak sao, khakchangmo chubai yaphaio. Mangmi himole brang tini o BJP party rok o, IPFT party rok o tongye brang somoi klauma pal riye brang tanglaiha. Are pho aboro brangno aswk jati ni khe asa maimo khe brang nuk yamon bo ye brang tini o bwkha pherao ye uchi chini ro Tipra Motha party o Maharaj no asamo bai Maharaj ni thansa ni mari no hamya ye brang phaimon bo ye bari khe khakchang ma tongo. Bodi kheno chwng uanai nao je thai jaga o pho kau baha kau thangha tong khe se je jat dabi pho wngtho, sorkar ni thio maithai pho wngtho, tini o chwng para khachamo pho wngtho, hampanda le kau baha tongmani dio se wngo. Ang bai chini hampanda mainai khe chwng thansa wngnai nao. Thansa ni dio se chwng ja kisu chwng mainai. Asa khe o chini leader, chini founder, chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya no bini twithemung bai khe tini o sara Tripura rajyo o lugo joto kongbara rok thansa ni mari o phailaiye chwng kau baha khe chini dabi, chini maithai, chini odhikar rok no twiye salaiye tini o chwng samung hale mani bwskango no wngpho tongha, agreement rok pho ta o khepaimo se 2 bosor le ka thangha, are pho implement le wngya kho. Aboni bai no tini o chwng tre jor khe sorkar no chwng tre pressure ma khenai, jate abo chini dabi rok, abo chini agreement ni part rok, abo dai phri phri immediately implement khenai bagwi. Aroni chwng jotono pal saio, borok sak somphu hiyamani khe thangha khe chwng joto phailaiye. Boro pal khe khorang twi salaina, Maharaj no tre phainang khena, bini mwkhang tre churina, abo twi khe wngkhe se chwng bwskango hampanda mainai. Khe wngmi bo aswkno wngsitho, jotono hambai, khakchangha. Bok ye sasti, bok ye. Chwngde chini bahai thaham thwi thaham wngmotwi chini mma mphano rwphreya ba chwngba bekhe thangmaini. Arongmi chini mma mphano rwphreya se chwle kaham khiye tongnai. Bung kaham khiye bwsa mwtwino le bung pho manai khlainai hiya ang pho chini EM sir no khakchangma tatiyo se ang bungno join khiye phaijago. Chini dolrokno pasaiye ang le lekha pho maya, ani mung pento chari swijamaya, akhiyong tongmo bai ani dolrok khasokmo bai khatungmo bai angno songse. Arongmi ang sarum chumo EM sir no sairum chumo mungnwi kajago. Twi ni bago khokchoi-o sa, ekdom current pho jukno phaile phaijak, phaimo hamya, ari pho twi boknai rokno pho hamya pho saya, current bo phaio thuio, phaio thuio khe tongmi kaham khiye borok buhukjamaya, twi kosto wngo, wngkhe current bo phaiya, hor pho kosto, twi pho kosto, bodei khiye wngmo bwswk jora se ang sarukni chungo, khakchangha sa. Nwng je aswk EM no khakchangya je joining ri phaimo, bole mano so a saya nwng le bono aswk so khakchangya, bini logio, bini party ni logio joining ma rikha. Abono sisa nini a samo le tma tong? Ang bungno a samo khe bahai thaham thwi thaham wngmotwi ang le bung muha rimaya phung thung, ang le bung bai se thangnai, ang le bwkha riye phaimse. Aibi nini loge o dre, nini rok de nwng dekhe a saya. Ang dekhe a saya phaimi, khrokhol phekchi kago chwng, aini dolo. Borokno ang le lekha pora pho maya, angno le ta rwphre di, ang le bung bai se thangnai khe hi, nwng bai se rwphre thangnai ha, lekha maya pho nwng se president mangnai, hiye borok hinjam se, angno le mung pento swi rwngya ang le, sakhe lachima saja se, khakchangha sir, ang le dosa namthok twinai ha. Jotono chwng twiye chwng andolon kheo je TTADC tini o 1984 bisingo gothon wngmani bisingo tini jorao kuno roni moha administrative phoindi nini tre tre digo pho financial digo pho moha empowerment kwrwi. Aboni bagwi no tini o chwng TTADC maimi pho maya bai bahai khe wng tongo. Aborokno twiwi se ang puila o nangno kau san chwng. Khe je phainai takhuk khorokno puila o hambai. Khe tini chwng puila o question khe ma khe pa TTADC spon bagwi puila question se bo. Tripura rajyo le spon bagwi. Tripura rajyo ha chini volume sa thik khera babu. Sason khe phaimo rajyo. Bo ha o chwng joto tongsai phaimo chini je mchwi mchu samchio. Khe bo ha tao chini o, chini sason wngwi siya, bini sason wngkha. Aboni bagwi no tini o Tripura rajyo chwng nokphang wngye noroi ding pai ma tongo. Khe tre moha khe ADC je gothon wngmani bisingo taikhu samudei chwng tini o ro moha pho chini odhikar kwrwi rikhe chwngno khe tongmo. ADC maini swkango chini je aswk kosto khe fight khe thanai rok. Brani je andolon rokno chwng chonghi lenai nao. Bo ADC spon bai snamyami. Bo ADC snamyamo chini kongbara rok bai chongsi. Ang bai no bo ADC ni mungha Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Bo ADC only for the tribal community rok bai. Brani identity, brani culture, brani history, everything brani, mane joto brani safeguard bai, brano rokha surokshit khe bai snamyamo. Kintu tini o chwngno ha, boro o chini Chief Minister lai thanai koyek mas kango chwngno ha je ADC for all himo dikhe bo ADC joton bai khenai. Abo bung je kau samodino miya khipho khe chwngno hapma. Brani je 2026 tal TTADC election biskang 12 tarik April o khe vote wngnai. Bo election ni kangono brang je manifesto, brangni je luborokno promise khemo. Brang sorkar phaikhe bo bo samung tangnai hiye brang je swmai tangmo abono no hiyo manifesto. Brang manifesto ma soya TADC. Tripura Tribal Area Autonomous District Council no buphaiye Tripura Autonomous District Council. Tribal boro word je shobdo tongo, abo tribal word no brang totally delete kheye TADC hiye muphaiye riha. Tar mane brang ni uddesho ma ADC buphai ma. ADC no buphaiye jotto kongbara kungklok pala siye, bo jotto ni bagwi hiye khemo khenma, brang ni uansukmung chwng borok clear khe chwng nukha je Chief Minister 2-3 mas kamo je kau sa thangma bai, tao brang ni vision document, borok no chwng sposto khe clear khe chwng clear picture nukha je biskango ADC o BJP sorkar phaikhe, ADC no buphaiye brang bono Tripura Autonomous District Council. Bodi khe snamnai hiye chwng clear khe nukha. Hinrao jonogon thiyo ang question khen chumo khe bose je chwng tinio bo ha-o tongye, bo hani odhikar chwng maya tongmo. Tre se chwng brang no yaphai riphiyanai. Himbo dikhe wng tongmo chwng nuk soi tongo. Abono de nang ba support khenai. Na nangni ha, nangni jaga, nangni culture, himba chini culture, chini identity, bono rokha khenai hinwi no de nang ba support khenai. Himo ba chini thiyo question phaio. Hemi chwng betha khe uansuk thai nao. Je somoyo ADC gothon wngni swkango chini borok rok bohot kosto khe thwinai thangnai machai hunger strike kheye tinio South kha bai keha chini Reang mule pautha. Bo ADC andolon khemon bai bono wa bai khiye wa splaiye o rono sum dekhe skoblam chi suklaiye totra dei lai phlariye lama o berari teo. Aswk jora khiye bo ADC mainai bai sacrifice khenai rok tonga. Kintu tinio jokhon ADC central government sio rikho kukhe maha Tripura o, Tripura ni je oi somoyo mane aphun jora o khe CPM rok, CPM sorkar bono mana kheo. Te CPM rok ma khe ha, mai pai phai khe, chwng saimi, chwng rimi, abdi khe brang, lugono brang message ri. Ami nang jotono ang samchumole bose, tini nong Congress pho khedi, CPM pho khedi, BJP pho khedi. Abo BJP o tongnai pho abo bro no, CPM tongnai pho abo bro no, purbe Congress o tongnai pho abo bro no. Khe brang chini bai kaham chongming singkhe tini o ADC ni obostha bo dekhe wng yang kamo. Bang bai chwng bo obostha ma tong himole chini je ADC je Sixth Schedule provision bai khe chwngno bo area Tripura rajyo somosto area ni tin bage ek bag, tin bage dui bag area chini ADC no riya ha boroni tribal rokni bai. Chwng pangwi maimi hinkhe chwng khe roni ha ni bwsa rok mon bai indigenous, roni indigenous mon bai chwngno maya wngye kendro sorkar bai khe riya. Khe tawo chini bro rok wngsiya, kisu bro bono pauye nijeni sartho baiye tawo rajniti kheye chwng bangma bui party o chwng tong thangye tangwi tong. Tre keha bai tre keha chwng saphi le tong. Kintu kau hinkhe bose tini o bo ADC jodi se kroi mi singkhe, ADC jodi kroi mi singkhe chwng buktwi obostha soknai. Chini obostha buktwi jagao, chini buktwi jagao soknai. chwng akhe se bo ha chini ha sikmaya khamu. Tamo khe ADC tongmani bai se boroni ha no chwng non tribal rokno phamaya. Abo ya khe chwng bo pha se chapai khamu. Mang khe chini thio rangkho puisa kwrwi, chini thio gyan nang, buddhi nang kwrwi. Abo dikhe mon bai chwng akhe se bo chini hak chao thang khamu. Ari pho tao chwng Tipra Motha bono strongly chwng bono empowerment khenai boye central government thio ebong state government thio salaiye bono agreement kheye biskango tre bono tre strong khenai boye samung tangwi tongo chini bubagra. Khe bubagrani uansukmo bono je chini Tiprasa rok chwng joto bo ha-o ksung ksung tongtha nangnai, chini generation to generation tongwi thana nangnai. Aborok bai uansukwi no tini o chwng Tipra Motha rok boro andolon khelaiye, kosto khe andolon khelai ma tongo. Spon bai abo joto kongbara rok bai. Khe bai nang no chwng tre ang sani mo khe bose. Jeta o boro chini resettlement ni komao. Boro phonai di Maharaj Brahmbai kau twisa 2019 sono Asapara SPO camp samo jokhon road block kheye brani demand kau twisa le hapi brani ro resettlement khelma brang thangmaya. Khe abono support kheye Delhi o kau sok rinai khe chini bubagra. Khe omon bai no tini o brang boro tongma ni bebosta wngthao, abo chwng san nangya, joto sio. Are pho phaida lanai khe BJP sorkar. BJP sorkar 2018 o IPFT bai BJP sorkar already sorkar wngkha. Brang sorkar wngpaiye Mizoram 2018 o khe chini resettlement rok ni Mizoram ni phainai rok brang agreement kheye Mizoram o pherok ma ha, kisu borok pherok ha, kisu borok abo je brang no condition ri emon mote o wngya bai thangya ha. Abo dikhe brang road block rok ma khelai ha. Arphuh ma khe BJP sorkar brang no roni ma thangnai ye jor jobordosti khe bangma gari tibiye Mizoram sio gari tibi tibiye brang no security soho khe soi te mon jora se. Abo thangya bai no brang no ro mairung bondo khe o 3 mas thangya mairung bondo kheye brang no bohok mai kwrwi thwinai phano tong arphuh. Asapara ni keha chwrai keha bura keha chwng siro postmortem khe khe hakoni sokogye postmortem khe phuo brang ni bohok o mai kwrwi mo chwng proman maya. Abo dikhe human right violation khemo, violation khemoni karono Tripura sorkar ni against o case khemani wngkha. Abo dikhe bra aswk problem khe, mane ong tongmani jorao ekmatro Maharaj Samon bai se bra roma tongo. Himba tini o chini GB Herbert takhu khe boro bong keha chini chini NGO samung tangnai hano, swkango le YBA o bong tongkhna, as a spokesperson. Aro pipho, hotharo bong politics bai khong thangmo, mamo ya hosa nangno siri phenai nang. Boro nang nuknai, brangni je press meet, puilan press meet o je achukye tongnai uklo o, chwng sinio brangno personally, aro phang ro mung khun suya. Brang kenini no BJP ni supporters council, brang ni chongmodei candidate wngya ni karono brang chini GB Herbert no songsaye independent candidate. Boto gonotontro desh o ba jekuno individual, jekuno byakti contest khaimani right tongmani bai brang khemai. Ari pho ang san naimo khe boro brangni uklo o chongmung ma khepma je independent candidate riye brang kisu rangkho puisa bini side by side ridi riphaino himo dikhe aboni ma chongmung ma uklo o tongo. Abo khe clear picture. Ebong paitha ang khe bo BJP bai no si thanglai phi ma kau. Bodima se brangni chongmung ma. Khe wngwi ang sani naio chini resettlement ni takhurokno pho. Misguide ta khe di. Norokno, norokni bagwi je samung tang ye tongnai, norok bai puila sio samung tang ye tongnai, abo siponna pho sinai. Ebong bubagra norok bai je samung tang tongo, bwskango pho norok bai tang ye tangnai. Aboni bai chwng borokno request khe naio, jate abdima misguide ta khe di. Khe BJP ni kauma-o tai pho chwng slogan o pho ma sao, BJP sabka saath sabka vikas ni kau sao. BJP je Tripura sorkar, boro je sorkar wng tongnai Tripura o chwng unnoyon, unnoyon ni kau je sa temo, norok asol unnoyon no de no hai ADC elaka o. Tini o nang nuk maimo PM Janman scheme ni under o maio, abo pho central scheme se. Aboni bade o nang PM Awas Yojana ni scheme o maio, jeta o nang pakka gor, pakka nuk maimo, abo pho central scheme se. Jal Jeevan Mission ni through te o nang twi mano, abo pho central scheme se. Rega ni madhyome o nang terracing, road construction o, brick soling o, abo pho MGNREGA ni madhyome mon bai central scheme se. Khe Tripura sorkar je development ni kau sa tongo, ADC o ma ma development khe ha chwng proshno khe thai tongo jonogon. Current bo chwng bill ri se sauma tongo khe, abo pho company ni yago chwng bill ri saum se chwng sauma tongo. Khe Tripura sorkar ma pho brani scheme se Tripura sorkar le ma pho rimo di khe se ang le nuk yang tongo. Brang je aswk development ni kau sa tongo. Khe kendro ni sio je wng phaimo le bole Tripura sorkar ya pho mainai no bole. Tripura o BJP ya Congress sorkar wng pho marinai no bole. Mamo khe bole ain khe keha snam. MGNREGA ba 2009 o Doctor Manmohan Singh ni sao je Congress sorkar sao se UPA government sao se abo scheme chalu. Abo scheme tini o pho chole tongo. Abo scheme sara Bharat borsho no abo chole tongo. Sei rokom tini Prime Minister Awas Yojana, bo pho sara Bharat borsho no jotto state no gorib poribar rok brang nok tanmani facility brang ma odhikar tongo. Aboni kheno chini Jal Jeevan Mission ni under o pas state no pat BJP sorkar state ong ya phoro brang pho mai tongo. Ongkhe Tripura rajyo, Tripura sorkar je kendro ni sio budget khiye Tripura o unnoti khenai, Tripura no development khenai, kuna kuni o chini je gramancholo lama kroi, twi kroi, current kroi, aboni ma khe wng tongmo rokno chwng kaham khenai hiye budget je twi bimo. Abo rang le bro khorso khe. Jonogon songthai tongo. Jonogon songthai tongo, abo kendro ni sio na 32,000 koti lai thanai ortho bosoro je 32,000 koti twimo abo rang bro khui. ADC no matro 919 koti chuk se nang rio. Even 1000 koti pho se cholo riya je jagao. Khe abo rang 31,000 koti thangya rang Tripura sorkar bro khorcho khe. Abo jonogon sithai nao. Khe tre keha jonogon siyan ma khe pa je roni revenue, local tax ni abono. Tini provisional tax poindi, tini nini road tax, nini agriculture, forest, bibhinno department o chwng tax ma rima tongo. Even GST rima tongo. Abo, aboni tax ses, abo local tax, abo rang le public no tini jora pho potro potrika ni maidhyome o pho kuno din siri eko Tripura sorkar. Abo rang le bro khoi, abo rang le chupai se khawi se ko. Khe abo rang rok bro implement khe, abo pho jonogon siyani no. Khe wngbai ang sani naimo khe bose, ADC elaka ki Tripura rajyo ni baire de? ADC elaka ni je jonogon ki Tripura ni rajyo ni citizen ya de brang? Jodi se brang Tripura rajyo ni citizen wngmi khe, brang bangbai aswk deprive wngma tongmi, bangbai ADC elaka aswk deprive wngma tongmi, abono uansuk de nai hini se hai kok. Abono se uansuk nai di. Je tini o BJP, BJP hiye je sabka saath sabka bikas hi sa tongnai, je leader wng tongnai chini bro rok. Kauthai de sarao je Tiprasa rok ni hampandao, kauthai de sarao je land rights ridi hiye, kauthai de sarao je nang Kokborok no Roman script bai ridi hiye. Ari nung Roman script bai chwng Kokborok, Kokborok no Roman script bai hinthio nini tma khoti tongmi. Sanai ble. Tripura sorkarni tma khoti tongmi Kokborokno Roman script bai swi man bai. Aini bhasano, aini kokno ang buktwi bhasa bai swinai, buktwi script bai swinai, abo bo ang siddhanto lanai kok. Brekhe wngwi Manik Saha abono deny khe phimai. Aro moye chwng chiyani nanai takhurok, tinio BJP sorkar je bo Tripura rajyo prai 8 bosor sorkar wngo, bra ma jorao chwngno rajniti thwng abo chwng siyani nanai. Sei rokom tinio CPM rok 35 bosor lagator sorkar chai pho Tripura ni Tiprasa rok bagwi moha hampanda khe phinangmaya. Moha pho brani porikolpona kwrwi chini bobisot ni bagwi. ADC o je empowerment wngnai tongmo, Sixth Schedule ni je provision o tongmani mutabek o je implement wngnai nangmo, abo tmangwi wngya o hinkhe CPM sorkar ni karono no wngo. Tma hinkhe 1984 o se ADC gothon o, ADC gothon monchio 2000 porjonto, 1984 se 2000 porjonto CPM government lagator.